A lição 16 é binário composto, fórmulas de compasso 6 por 8, unidade de tempo semínima pontuada, unidade de compasso a mínima pontuada. Você que está me vendo, não deixa de curtir, comentar e se inscrever. Agradecida. 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e 3 e 4 e 5 e 6 e 1 e 2 e